Los capibaras son animales súper comunicativos y hacen estos sonidos. Ladrido, lo usan para alertar al grupo del peligro. Silbido, lo usan las mamás y las crías para llamarse entre ellas. Chirrido, lo usan cuando tienen mucho miedo. Castañeo de dientes, es una señal de advertencia para mostrar que ese es su territorio.